Ah jo, et ginn och Dauwen, déi am Hierscht aus dem kalen Norden an de méi waarme Süde fléien an dann do iwwerwanteren. Awer net déi hei, ui, déi bleift hei. An nawell kann dës Dauf bis zu 1.000 Kilometer um Stéck fléien. Firwat, erkläert eis elo de Mister Science. Salut Joseph. Salut. Sou, dat heite si ganz besonnesch Déieren, he? Ganz besonnesch Dauwen. Jo, dat si Bréifdauwen. An anescht wéi bei den Zuchvigel fléien dës Bréifdauwen net an de waarme Süden, nee, si fléien zréck an hiren Dauweschlag, do wou hir Madammen an hir Kanner op se waarden. Si ass e bëssen nervös. Ech setzen se erëm séier zréck hei an hir Këscht, net dass se elo nach fortflitt, ier se soll fortfléien. An du wëlls elo beweisen, dass dat klappt, oder wéi? Ah, dovunner sinn ech ganz iwwerzeegt. Mee ech wëll gär kucken, wat éischter do ukënnt, déi Bréifdauf mat engem Bréif oder ech mat mengem séieren Auto. Dat heescht, du wëlls elo eng Course géint eng Bréifdauf? Genee. Awer du muss mer elo fir d'éischt nach e Bréif schreiwen, deen s de mer schécks. Ah, ok. Ech huele mäi Block. Muss et eppes Laanges sinn? Ja, ja. Kleng Dommheet. Kleng Dommheet, ja. Net kucken, he? So. An Schrift. Dat ass eng kleng Dommheet. Vill Spaass. Voilà, dee Bréif hei, dee fixéiere mer elo un enger Patt vun enger Dauf. D'Dauf kritt de Bréif kleng zesummegefaalt ronderëm de Rank un der Patt gewéckelt. Voilà, eng Dauf ass preparéiert an un déi zweet hänke mer eng Kamera an un eng aner nach e GPS, fir datt mer kucke kënnen, wou d'Dauwen hifléien. GPS a Kamera hänken un engem klengen Harnais. 50 Gramm, dat misst se packen. D'Kamera sëtzt, de Joseph ass prett, da kann et lass goen. Wann ech glift, Joseph, hal dech un de Code de la route. Gëtt elo net gefuddelt. Denk drun, et huet een net onendlech vill Punkten. An d'Dauwen, déi solle mech net enttäuschen, net ze vill Plomme loossen ënnerwee. Sidd der prett? 3, 2, 1 a lass! An direkt nom Depart, klenge Virdeel fir de Mister Science, D'Dauwen fléien net direkt heem, si dréine fir d'éischt puer hektesch Ronnen iwwer d'Weieren. Ass dat schonn eng Virentscheedung? Et ass scho spannend, ech hunn nach ni eng Course géint Dauwe gemat. Mee fir d'éischt muss e mol wëssen, wéi dat haut de Moien ugefaangen huet. De Joseph ass nach op der Sich no sengen Dauwen. Zimlech almoudesch mam Kompass. Ah! An ouni däi Kompass häss de dat elo net fonnt? Maja dach, firwat ech de Kompass brauch, dat erklären ech iech méi spéit. Hei hannendrun ass en Dauwejuck mat iwwer 200 Bréifdauwen an do ginn ech elo mol tocken. Has de der kee Rendez-vous gefrot? Wëssen d'Dauwen net, dass de kënns? Oh, sëff dach net esou ongedëlleg. Ah, salut Fränk. Hoi, Mama. Geet et? Gutt. So, deng, deng Dauwen, déi s du hei hues, déi si jo net méi fir Bréiwer ze verschécken, mee du benotz si fir Kompetitiounen. Wat ass dann dat Wäitst, wat deng Dauwe bis elo geflu sinn? Jo, ech mengen, dat Wäitst, wat mir bis elo gespillt hunn, dat ass Barcelona, dat sinn 1.000 Kilometer. An packen déi dat ouni Training sou? Nee, ouni Training geet dat net. Ech mengen, dat ass och wéi d'Sportsleit, déi e Marathon wëlle lafen. Ech mengen, déi mussen och kleng trainéieren, bis se kënnen esou eppes lafen. A sou maache mir et och mat den Dauwen. Dat heescht. Mir fänke bei Ëtta un, dat si 50 Kilometer, dat geet dann erop, 100, 200, 300, 400, 500, bis mer gesinn, datt se gutt drop sinn an da kënne mer esou Concourse vun 1.000 Kilometer spillen. Ok, komm da ginn mer elo era kucken. Eng vun dësen Dauwen trëtt also géint de Mister Science un. Da muss de Joseph lo just hoffen, datt de Fränk net seng beschte Päerd an d'Course schéckt. Voilà, d'Weibecher an de Jong, déi loosse mer hei an d'Männercher. Déi huele mer elo mat op den Haff Réimech, well déi, déi si ganz benzeg fir zréck bei hir Fraen an da fléien se séier zréck. Nach huet de Joseph säi Führerschäin an o nach ëmmer all Chance fir d'Course ze gewannen. Laut GPS sinn ech 5 Minutte vu Béiweng ewech an ech hoffe elo, datt d'Dauwen nach net do sinn. De Joseph sicht sech fir vum Haff Réimech op Béiweng déi kierzte Streck a kombinéiert Landstrooss mat Autobunn. Dat sinn eng 21 Kilometer an e brauch dofir ongeféier 25 Minutten. D'Dauwen kéinten theoretesch um direkte Wee dohinner fléien, dat wieren da just 16 Kilometer. An effektiv, iwwerdeems de Joseph nach ënnerwee ass, dréien d'Dauwen elo scho ronderëm hire Juck, 20 Minutten nodeems se fortgeflu sinn. Dem Olivier säi Bréif ass also gutt ukomm. An de Joseph kënnt e puer Minutten ze spéit, wat hien awer nach net weess. Fränk! Fränk! An? Hunn ech gewonnen? Ech muss dech leider enttäuschen, deet mer leed, mee d'Dauwe si schonn heibannen. De GPS, deen hunn ech jo schonn ofgedoen. Ok, mee da kënne mer alt kucke goen, wéi d'Dauwe genau geflu sinn. Ok. Ah jo, an hei gesäit ee gutt, datt d'Dauwe fir d'éischt esou e klenge Rondfluch gemat hunn an duerno awer relativ riicht hei op d'Zil zougeflu komm sinn. Et ass wéi wa se en interne GPS hätten. A wéi fonctionnéiert dee GPS? Dat Warscheinlechst ass, datt d'Dauwe sech wéi mäi Kompass um Äerdmagnéitfeld orientéieren. Fuerscher mengen nämlech, datt hei vir am Schniewel oder an den Aen Substanze sinn, déi ganz sensibel op d'Äerdmagnéitfeld reagéieren. Si hunn nämlech erausfonnt, wa se e Magnéit op de Schniewel vun der Dauf gepecht hunn, datt d'Dauwen dann de Wee net zeréckfannen. An iwwregens, hei hunn ech dem Olivier säi Message nach. Ah, ma lies mer vir. De Joseph ass en Trulala. Oh nee, esou eng Frechheet hei. Am léifste giff ech him jo elo eng Bréifdauf zréckschécken, mee dat geet net, well d'Dauwen, déi kënnen ëmmer nëmmen zréck an hire Schlag fléien. Mee vue datt mer elo am 21. Joerhonnert sinn, schreiwen ech him einfach eng frech SMS zréck. Ah, dem Joseph seng Äntwert. Ok, dat liesen ech iech elo léiwer net vir. Déi frech Dachs. Fir de Pisa war et dat fir haut den Owend. Wann der d'Emissioun oder déi eenzel Reportagen nach enker wëllt kucken, da kënnt der dat op pisa.rtl.lu maachen. Iech domat elo nach en ganz schéinen Owend a bis déi nächste Kéier. Äddi.